martang yang mahita. Asini roha madihamu do dami nasian di bata amata. Do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhna atani di bata dihita iman atar surat di Markus bidusia ayat 21 ayat 50. Jadi dipakulingi si Yohanes maibana guru hidahami dosa halak na babalikon akka sibulis marhiti-hiti guarn. Dan olo ibana mangihutuk kita jadi hurarang hami do ibana ala sohita dihutun. Alai di Yesus mak dang oramuna ibana nian. Aidang tagamun isahan ni halak ahu dunjolo diulakon hagugon marhiti-hiti guar. Ay paddongani dihita naso mangalo hita. Ay nasitong do hatakko tuhamu na painupon ay sa tahu tuhamu di bagasan guarho ala Kristus na punahamu dang namagu upani. Alay na mangisahi sada siyan nami meton akka na prosedyahu dingganama ginatukon lusong beto turukong na laho mangalonokon ibana tulaut. Jala molo digasipi tangamiho gotapon ay dingganan telpak ko bongot tuha baguluan unang merdua tangak ko marubur tu narokon tu api nasora mitut ay nasora mate guluk na di naso mitut api na asa molo digasipi pak miho gotap ay dingganat telpak ko bongot tuha nguluan unang merdua patho di danggur tu narokon dinasora mate guluk na dinaso mitut api na jala molo digasipi mata miho pulsikon ay dingganan marmata sabariba ho bongot tu harajaw ni dibata unang mardua mata ho di bolokot tu narokon dinasora mate gulukna dinasora mitut apina ay ikos sirado kanup di bagasan aping na margura do siray alay molo tung habar siray no pasiposa say marsira mahamu huhut mardame sa mahamu idon sahana dihamu dong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus ubama jusada ko barang taringo tutur pukon ima songon sahalak nelayan dinalaho madcara ikan na pasti diulahon nelayani ima buhama asa dapat gudang dekki ido dipikir nelayani alani dang perduli nelayani ikan na kurus manang ikan na mokmok ikan na geling manang ikan na belga ikan na tabu manang ikan na sutabu sadok dipikiran ni nelayani dapat sa gudang-gudang na ikan ni ido na perlu dinelayani dia makadong sa porsyaon lasongon ido mulutay da ditupukon. Songonido di bata laho makahulongi, jala laho mamakulingi hita. Di pakahulongi di hita, dang persoalan ditupuk tahun, sedia do margana, sedia do hutana. Nebelga mana nageling, status namora mana napugus, dang adong disukun Tuhani taringo hita iportibion alay di Tuhani laho marnida hita ima taringo tu mulut tado. Tuhan mau membuat kita satu di dalam Dia asa sada di bagasan ibana. Tuhan melihat niat haporsyaon ni sasalak hido nampe marasing margata mangspe berbeda hita dia depan alai anggo debata dia di ida siya kita haporsyaon
doho nya tado lako mangulahon lomo ni rohana. Lausido na tayo nang dikritik ni si Johannes pe na mga luwalo tutukan Jesus ala adong na pabalihon si Buddhis marhitig kuwar ni Jesus ala dang sa horong jala dang sa kelompok na sida. Ido ben na keberatan si Johannes. Ternyata dia makadong sa hapor siyaon. Mulu taida siyan pangalahui. Ternyata siya zaman si Johannes pe sahat tunway. Setarida dope namarguar. Orong ta. Kelompok ta. Manang kasta. Manang satingkata. Manang samargata. Lapatan na disisiyak kadiriyon siya perkarijuan manang siyan para tao siya dong dope para horong-horong. Asing hudulan na dinasangap, asing hudulan na leha, asing hudulan ni namora, asing hudulan na pugos, asing hudulan na marpangkat, asing na biasa, maragam ning ang marupaning. Laos siyan pinilayan nido, disisiyan ni Tuhan Yesus maradupon akan asing di luar nasida. Jadi di luar nila 10 halaki di 12 ba dianggap sisian ni hirana so sa horong do nasida ni ngumarapani. Ape takas do Tuhan Yesus mangarahon nasida unang tudus nasida do portibyon. Manang unang gabe songo portibyon nasida alay ikot adundo sa sitong nasida sa portibyon. Ido benedo naking unang adong na manggasipi. Unang adong natargasip hinorkon ni akan ulaw ni nasida anak akan ala ni ulaw manang parabaritaw no. Alay ikod do marlapatan akka situ Jesus akka punguad do akka parsauran ima ala ni hinorkon ni dia menak dengan ni papita di bagasan hapor siya. Jala ido ba na di pasa Tuhan Yesus si tusisian na ay porsiya dihagun ni Tuhan Yesus bahibat do. Tabayak ko mahalak na so sisian na alay porsiya di ko rin Tuhan Yesus buhay dipake baka buhay mangusir si bulis baluar biasa di. Alay oma nagabitayda di fanatisme doho nang di roha diri do dia kelompok bakiberatan na sida gabi di paingo Jesus ma si Johannes apetakas do niya di boto rohat do ngulu di baga sa Tuhan Jesus dangarong ibarra isipe baik manang semergadi ya be takya di rupane huyat tama tumikos margat tamana tumikos, pungat tamana tumikos. Yesus tidak pernah mengajarkan diri tumikos. Alay, perbuini hapor siya nido. Ido benda muruk Tuhan Yesus tu si Johannes ala di orana sida. Gabi didok tumagot unang manian. Lapatan na di dok Tuhan Yesus barang masale. Pabahinan na natakas dui. Yana marhiti pabahinan nido di dok nakaingani gabid ali-alit tagabi dongat taduna sida diulaon harajaw nito hatay idu sada si berengotta ima si dang pola di batasi jala dang gabi didok Tuhan Yesus orang alay gabi ali-ali na katahon songo perwini hapor siyaon dohot ala di huwaso ni war ni Tuhan Yesus Kristus. Napadua humuse na menarik sa 20 tahun, ima taringo tu unang adong pargasipan. Unang adong ima nakengani menjadi batu sandungan. Ido salah satu na nendokono ni Tuhan Yesus tu sisiani. Asa ido bain na ido nakengani tumagonado. Tumagonado ni ponggolkon. Tangan tinangonado ni pulsikon. Asa unang gabi pargasipan. Hata ng pabahinan ido na jut manggasipi jolma. Ulan ni sisya ni ima mga rahod jolma asa ditadda.
asa dihapor siya diulahon na sida ima lomo ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Jadi didok nakengani unang adong gabi mangurai unang adong gabi pargasipan ay tudus do halat na manggasipi ima nakengani didok na mabehala gabi pertutuhan mulu hata pertutuhan hata pergasipan gabi sada ima nakengani na didok uhum tuhamatian jalan ikum manak do hita taringo tu ulahun ima ulahun ni Tuhan Yesus Kristus ulah karjan di bata unang adong tergasipan tonga-tonga ni pungata tonga-tonga ni pakateta di tonga-tonga ni nang pabahinata unang adong gabi pergasipan halak na asing jangan ada satupun jadi batu sandungan ido nanai idota baru wahado unang tergasip ala juk do hita tergasip dah halak na tergasip ido bain nasa ido rupakani wahama ido nakin di ayat 40 sa tu ayat 40 unang tergasip ay dang halak na jumuk juk ubain kita gabi tergasip alay dirita do sutu ta pikir rupani juta tergasip ala ni halak do alay ala dirita sa diri nang ala ni pamatanta mabaik kita gabi tergasip mardepok kalang didok Tuhan Yesus molo adong penggasip unang olo tergasip yang go penggasipi saya dong dui sialani halak na porsia unang olo tergasip ikut totong do tiopo tahap porsia tamaruput Tuhan Yesus saluhu na ikut jaga di diri ta asa unang aro penggasipi di dalam tergasip papatangi sediri wabe kita gabi tergasip ideoloi rohai gabi diulakon alani do dang sa sitong na dang alani mata ido alani pamatay alay sa rohat tado sa sitong na gabi tergasip jadi sa dinayang doon na unang abay sudat bongot horan alani pamatang horan alani pameringon alani pamatangi ikon di jamoton tapatan na unang gabi pergasipan ng gabi nang mura-mura hata na pe mura asal padukon pamering na pe sunguni tangan na pe say si jama-jama tangan na pe say jama-jama say ulo manakko pamering na pe say semo-semo nang pangalakon na pe say mura-mura mulo to kaulaon harurangon ni kita lay tusanin nan kurang kakin na watuk do mangalaka pergasipan alay mo hidup dia jatuh pertanyaan alasan alay mo hidup lahu bercuci mangulahon na jahat gabi hatok pak do tangan na do pamering na mangulahon hidup beniro unang gabi tergasip alani pamatangi lita jamotong ma unang tarujuk kita tu dosa tajaga humma pamatang taong napatuluhum ma tung diajak tupu todo 50 na luar biasa asa gabi sirah ita. Yang buru tabukai ta pertulus tu Matius 5:10 lapatan na gabi sirah mahamu. Lapatan na si molo gabi sirah di baga satu tahun ikubui saluhut hala makilalahon pangalahon do pakurhon hinadinggan jalo hadamion natabain naro siya dirita ikut gabi sirah hita di bagasan dirita asa gabi bui di hilala jol mahadirin ikut jumulu adok kadinggano siya dirita lapatan nam molo didok gabi sirah hita pengaruh yang baik taboto dong hinabal gadi sirai bui dipakai payason mengawetkan menjaga kebusukan dohot hinatabu lapatan na di si abay hinatabu ni salah satu persaura do si panganon do inatabu ni si panganon ni ido benyo day sira gabi nang mardai molo dang adong sirana alani do didok tita day sira ikosongon na siniraan alani hatata do pabainata do pangalahota ikon bui manirai portibion asa takas do sirai imanak gani gabi mengawetkan unang adong be kebusukan dia kapar sauran unang adong be nang songoni akka nabuya bain pergasipan alay
diigil do sa kita ge mehita bui siwan dame manirai por tibiom tadi dia makadong saha por syaon ya jela dia rautu godo tu ita sa ngulu nya kana por syai iba ngulu natakas na bui madok bagasan nguluna ima gabi bui maupun halak manada sakap dohot gabi sihutun Jesus Kristus tong say sirani portibio mahita jadi bagasan lomo ni rohan debata marhitima bui gabi halak lam porsia itu kata Jesus Kristus amin. Mulia tema Tuhan di marhiti hatam nabeni amin.